Ti ganti ku. Nuan diregang di palu. Aku ti bedosa, tang Tuhan diperinsa laban pengasih Allah Taala. Aku nesal ati. Aku nyerah diri ngagai jari Nuan Tuhan, guna ke tubuhku ngereja pengawa Nuan. Ngagai jari Nuan Tuhan, guna ke tubuhku ngereja pengawa Nuan. Ngagai jari Nuan Tuhan, guna ke tubuhku ngereja pengawa Nuan. Shalom bala menyadi. Kitai betemu baru dalam siri ke 18 belajar ke jaku Tuhan malam tu. Nama berita bala kitai menyadi? Aku arap kitai semua gerai. Terlebih agi diatu kitai meda penyakit covid datai baru. Au terlebih agi kami ke zon satu ditu inya Kuching, Semerahan enggau Serian. Au sapa kitai diau ba zon Kuching tu menyadi zon satu tu jaga-jaga meh kitai. Au jaga kesihatan kitai titih ke SOP ti udah diajar ke kitai. Ni malam tu kitai datai deka belajar ke jaku Allah Taala. Terima kasih ke ngagai lagu ti udah dibai bala uchu ku kena ngangkat ke sembah kitai pia mega technician kitai. Lalu utai ke ka pelajar kitai malam tu menyadi inya betopik ke kayu keterubah amai ti mansut ke buah ngasuh ti ti ngasuh mensia labuh. Au kayu keterubah amai iya ke mansut ke buah ti ngasuh mensia labuh. Nya alai beketu ku bacha mit. Aku macha ari uhh Pemungkal bagi dua. Pemungkal bagi dua ayat 15 sampai 17 legi aku ngagai Pemungkal tiga. Diatu ku macha Pemungkal dua dulu menyadi. Iya nya ayat 15 ngagai 17. Udah nya Tuhan Allah Taala ngengkahka orang nya ke kebun Eden ngambika iya gawa dia nyaga kebun nya. Ku Tuhan Allah Taala bejaku ngagai seduai nya, orang nya, Nuan tau makai buah ari semua kayu dalam kebun tu. Ninga nya menyadi ari kayu tau makai semua buah dalam kebun tu. Tang nuan enda tau makai buah ari kayu penemu ti tau ngasuh nuan nemu semua utai, laban lebuh nuan makai nya, nuan deka mati. Nya bacha ari bagi dua. Diatu aku ngagai bagi tiga menyadi. Bagi tiga ayat satu sampai lima. Nyitu ku bacha iya. Nyadi ular nya jelu ti pintar ari semua jelu bukai ti udah digaga Tuhan Allah Taala. Ular nya lalu bejaku enggau indu nya. Kati amat Allah Taala enda nyagi seduai dimakai buah ari semua kayu ti dalam kebun tu? Dia kitai ninga ti demikian. Nyadi Allah Taala madah kita tau makai semua buah dalam kayu tu mina pun tu aja ti ngasuh kita mati. Tang ular datai nanya indu nya, debelit iya tanya iya munyi ku ayat tadi. Amai kah Allah Taala enda ngasuh kita makai semua buah dalam kebun tu? Tang indu nya nyaut. Disaut indu nya, kami duai tau makai buah ari sebarang kayu dalam kebun tu. Tang Allah Taala madahka, Kami duai enda tau makai buah ari kayu ti ba tengah kebun tu, tauka negu buah kayu nya, enggaika kami duai mati. Tang ku ular nya, dinga kita ular melit iya. Tang ku ular nya nyaut indu nya, Nadai seduai deh mati. Laban Allah Taala nemu, lebuh seduai deh makai buah nya, seduai deka nyadi baka Allah Taala. Nemu ngelala bida entara utai ti manah enggau utai ti jai. Nya bacha kitai menyadi. Dia kitai ninga tadi. Ari pun kitai udah terang au dalam bagi dua tadi. Allah Taala udah ngaga mensia enggau mensia enggau indu siku nyadi ke bini iya. Lalu iya engkah ba kebun nya, asuh seduai jaga kebun, lalu beri iya jaku munyi tu, Semua utai ti digaga aku dalam kebun tu, seduai ditu makai iya. Mina pun siti tu aja seduai dina tu makai. Laban ti seduai makai tu, seduai di uhh bisi penemu tang seduai da deka mati. Tang enda mukai-mukai ular datai. Iya nya sitan au dalam bentuk ular. Datai lalu nanya indu nya. Ukai ngagai Adam iya ngagai Hawa nanya indu nya. Amai ka seduai dina tu makai semua buah dalam kebun tu. Udah salah nya menyadi Tuhan ari madah semua ne tu ne tu makai semua dalam kebun nya. Allah Taala madah semua dalam kebun tu nuan tu makai iya buah-buah mina siti tu aja. Tang Sitan datai melit jaku Allah Taala. Amai ka seduai dina tu makai semua utai dalam kebun tu. Nya alai ku indu nya madah, Nadai iya. Kami tuai atau makai semua dalam kebun tu mina buah ke sigi tu, pun ke siti tu kami enda tau mukai makai pun kayu ba tengah tu. Eeh ko Sitan, nadai seduai ri mati deh enti makai nya. Laban enti seduai ri makai nya ke seduai ri ka pintar ka nemu utai baka Allah Taala. Tang menyadi Sitan ri jebut mati. Jaku mati disimpan iya laban iya ngumpan mensia. Au iya madah enti kita makai tu ka kita baka Allah Taala mayuh penemu kita ku iya. Tang iya nadai nyebut mati. Udah Awa ninga nya menyadi, Awa lalu ngambi buah nya laban meda iya ingin manah buah lalu iya ingin bepenemu baka Allah Taala, iya lalu ngambi buah nya lalu dempa iya. Udah nya iya lalu meri agi laki iya lalu seduai sama makai nya. Udah seduai makai nya baru seduai nemu ooh malu laban seduai telanjai lalu belalai seduai. Belalai enggai ke ditemu Allah Taala. Maya Allah Taala datai ngiga Adam. Oh Adam ke dini nuan? Tu aku ku iya belalai takut. Nya alai ku Allah Taala madahka nama Adam nuan udah makai buah ke enda dasuh aku? Adam langsung nadai minta ampun. Nyu bedalih iya. Au, patut iya madah, Aku enda pechaya Allah Taala enda nemu iya belalai. Tang Allah Taala meri iya peluang awakka iya nyebut atau peminta ampun laban iya udah makai buah nya. Tang Adam enda, laban iya udah sumbung. Iya udah makai buah nya, iya lalu laban deka nyadi baka Allah Taala ku iya, sumbung. Udah sumbung, iya enggai ngaku penyalah iya. Nya alai kitai ninga tadi. Enti ke ninga neruska bacha iya, ku iya, Nya, indu ke beri nuan ngagai aku nya ngasuh aku makai buah. Sepatut iya Adam madah, Minta ampun Tuhan aku udah salah. Tang Adam nadai minta ampun. Au iya madah, Nyin indu nya ke diberi nuan ke aku nya ti mai aku buah makai buah nya. Lalu Tuhan lalu nanya indu, Amai ka? Nya Awa. Nya ah ular nya ah ti ti ngemulaka aku. Uji peda kitai. Sama-sama seduai angai ngaku salah. Nama kebuah kita nemu kita menyadi? Laban seduai udah sumbung. Laban penyumbung udah datai ba seduai iya, au kitai nemu orang sumbung enda kelala, enda kala ngaku salah. Au orang ke ngumbai diri empu tinggi enda ka ngaku diri empu salah. Orang bukai salah tang sida enda. Nya alai kitai ninga menyadi meda tadi. Buah nya tadi iya ke begantung ba kayu nya menyadi laban dibelit oleh ular iya dikemeli ke ular dikemula ke ular seduai iya makai buah nya. Ular tu enda sigi pandai melit menyadi ular tu sigi enda pandai ngemula ke mensia. Aku ngingat ke tu menyadi ngingat ke dalam group kami au seruan besampi sida dia sida ngepost siti gambar meda ular sawa Siku nya nya begelung ba ruai atau ba ba tempuan. Nya alai bisi ular dia ku sida nya oh petara dipiring dia kitai meda nyadi kitai dikemeli ke ular nyadi kitai dikemeli ke ular au beri kitai makai nyembah iya nya ke ka iya. Au laban ular ngasuh kitai sitan ngasuh kitai nyembah iya. Sitan enggai meda kitai nyembah Allah Taala. Nya Allah Taala tadi kitai meda menyadi. Au laban sida udah sumbung. Au sida enggai ngaku penyalah sida iya. Nya alai ari pengawa seduai nya utai digaga seduai iya. Au kitai mensia terubah iya kitai enda ngasi. Ti ngasuh kitai enda ngasi ke Allah Taala. Uji kitai meda ti Allah Taala madang anang duai dek makai buah. Ba tengah tu. Semua kayu, buah kayu ba kebun tu tau dempa seduai magang. Tang mina siti tu aja. Tang mensia laban udah dibelit ulih ular, dikemulaka ular, dikemulaka sitan tadi, seduai makai buah nya. Seduai enda ngasi ke jaku Allah Taala. Ngasi agi seduai ke jaku kuasa ular tu tadi, ke sitan tu tadi. Kedua, seduai enda nangi. Au laban seduai udah sumbung enda nangi agi, enda takut. Au Allah Taala madah nya ngasuh mati pun dempa seduai iya. Baka nya kita menyadi kitai mensia baka nya menyadi kitai enda takut. Allah Taala madah kitai dalam Bup Kudus nya salah anang ngereja nya kitai salah nya ngujung kitai tu. Kita kitai enda. Kitai kitai berani. Kitai ngereja iya laban iya rindu. Seronok ku jaku bahasa Malaysia. Kitai rindu ngereja utai ke salah. Yang ketiga menyadi seduai enda taluk. Patut seduai iya taluk ke jaku Allah Taala. Kitai mensia menyadi ti digaga Allah Taala kitai patut taluk ke Iya. Nya alai kitai nyembah Iya. Enti kitai nyembah Allah Taala menyadi kitai ngasi ke kitai enda ngereja utai ti ngelaban utai ti dasuh Iya. Seduai tu tadi laban seduai enda sumbung, seduai enda ngasi, seduai enda nangi, lalu seduai enda taluk ke Allah Taala. Taluk reti nya menyadi kitai taluk ke Iya, ninga ke Iya, ngasi ke Iya kitai nyembah Iya. Au. Keempat nya dik munyi aku madah penyumbung dau datai ba seduai iya. Laban seduai ka baka Allah Taala. Laban sitan madah seduai ri makai tu duai ka baka Allah Taala nemu semua utai manah. Tang sitan nadai nyebut mati. Nya alai seduai ti menyadi laban seduai ka baka Allah Taala seduai sumbung au nya penyumbung nya ke ngasuh seduai labuh. Au laban seduai sumbung. Ke nya meh kitai menyadi kitai nyadi orang Kristian menyadi kitai sumbung. Terlebih agi diatu munyi ku madah repon ti diatu tadi ku madah ke covid diatu dah pulai baru au nusah kitai di menua Sarawak terlebih agi ba ka zon satu. Nyadi kitai orang Kristian nyadi anang enggau temegah ati kitai. Kitai ngagai Allah Taala nyadi enggau ati ti baruh. Besampi enggau Allah Taala menyadi enggau ati ti baruh kitai datai besampi enggau iya awakka Allah Taala jaga kitai menyadi ari penusah covid 19 tu menyadi. Enggau baruh kitai ngas kitai besampi ngagai ati ti baruh menyadi kitai besampi ngagai iya au awak ke iya ngelindung ngerayung kitai ari penyakit tu. Nya alai kelima ti deh menyadi mai seduai iya pemati. Au Allah Taala madah laban seduai di makai buah tu seduai deka mati. Mati reti nya menyadi kitai dibuai Allah Taala ari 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 nama nya ari pengidup iya. Nadai pengidup ngidek kitai Allah Taala agi ba kitai menyadi kitai Pulai ngagai pengidup ti kelama baka Adam enggau Hawa ti dibuai ari Kebun Eden. Nyadi siti agi kayu ke dipadah ngagai kitai menyadi iya nya dalam Matthew bagi 26. Dalam terubah tadi kayu ke mansutka buah ti nyebabka mensia labuh dalam dosa. Tang diatu menyadi aku deka berandau siti agi dalam Matthew 26 iya nya kayu regang. Tang nyadi, kayu regang tu meh chukup jai nyadi. Regang meh tu chukup disumpah orang. Nama kebuah? Laban regang tu menyadi chukup pemalu, chukup nama penyai orang ke parai beregang. Maya Roma bekuasa suba, au maya Yesus uhh idup suba dalam 2000 taun ti lebih. Maya Roma bekuasa, sapa-sapa orang ke di Di nama ji bichara lalu di ditemu salah orang ti ngelaban perintah, orang ti nama nya munuh orang, orang ti merumpak, orang ti enchuri, orang ti uhh ataupun orang ti ngerogol nyadi semua nya diukum sida enti mati semua di atas regang. Nya alai kitai meda regang menyadi regang ukai manah menyadi. Regang tu meh chukup pemalu tempat endur orang mati. Orang ke chukup jai ti mati ba regang tu. Kitai meda menyadi maya Yesus diregang ru menyadi. Dua iku penyai ataupun nama nya orang ke jai diregang, orang ke bedosa, orang ke jai, orang ke ngabang perintah, orang ke chukup penuh ari petai penyai diregang ru sama enggau Yesus. Au ingat kitai tiga iku sida diregang ru Jesus tengah dua iku orang ke jai di tisi iya. Tang Jesus menyadi tetap ngagai regang nya. Nama kebuah menyadi? Laban Enti iya ngagai regang nyadi pemalu kitai, dosa kitai, penyai kitai semua di atas iya. Enti kitai ingat nyadi maya terubah iya aku ngajar dalam uhh YouTube aku bisi madah kitai. Maya Jesus dipalu, diperinsa, diseksa, Raja Pilate bisi nanya iya, Uji nuan nyaut aku, ku iya, Jesus. Sapa nuan ke bendar ke? Seleka aja saut nuan chukup. Nemu deh ku iya, aku bisi kuasa ngelepaska nuan. Nya alai menyadi meh nya Jesus enti iya nyaut Pilate menyadi iya dilepaska. Tang Jesus enda nyaut langsung. Nama kebuah Jesus enda nyaut menyadi? Laban Jesus tetap misi iya tetap ngagai regang ti jai nya. Regang ti alai orang ke digantung au orang ke orang ke munuh orang, orang ke orang ke ngelaban perintah, orang ke nama nya perumpak, orang ke semua penyai menyadi akan maya nya dibunuh sida iya enti sida ngukum bunuh dia diregang atas kayu nya, kayu regang. Tang Jesus tetap ngagai kayu ke di nama nya ti chukup jai nya. Nama kebuah menyadi? Regang nya enda manah menyadi. Tang Jesus ke parai ba regang nya nyerahka iya empu ngagai regang nya, nya iya ke manah. Ari pemanah penyayau Jesus ke kitai menyadi. Ari penyinu iya ke kitai menyadi, iya ngagai ngagai regang nya menyadi awakka kitai tu ditebuska. Awak kitai enda malu parai deregang. Awak kitai nama enda temu orang ke jai gantung ba regang. Tang Jesus nyerahka iya empu diregang, digantung ba regang nya. Laban awakka kitai tu diselamatka. Pemalu kitai, penyai kitai, sumpah kitai ti ba kitai semua diambi iya ba regang nya. Au nya alai regang kedua tu menyadi munyi ku madah tadi menyadi regang ti nyelamatka kitai. Kayu kedua tu pia iya. Kayu ke kedua tu menyadi iya nya kayu ti nyelamatka kitai. Kayu ti nebus kitai ari dosa kitai. Nyadi kitai meda bebanding tadi menyadi dua iti kayu. Au. Terubah iya ku aku madah kita tadi dalam dalam pemungkal au bagi dua enggau bagi tiga madahka kayu ti begantung buah ti ngasuh kitai mensia labuh laban dikemulaka oleh sitan. Au. Tang kayu kedua tu menyadi kayu ke chukup jai, kayu ke chukup di nama nya di disumpah. Orang maya nya menyadi laban orang ke mati ba kayu tu menyadi orang ke jai, orang ke nama ngerumpak, orang ke ngelaban perintah, au orang ti ngerogol, orang ti ngerumpak, au penchuri, munuh orang, semua diregang. Tang Jesus tetap ngagai regang nya menyadi. Awakka kitai tu selamat. Awakka kitai tu ditebus. Kitai enda parai ba regang ti pemalu nya menyadi tang kitai ditebus. Nya alai menyadi kena aku nama nya nama nya gaga recap. Kayu keterubah iya begantung buah nya menyadi ti ngasuh kitai labuh mensia labuh laban dosa laban. Dikemula ke antu sitan. Au laban antu sitan manah ati kitai makai nya, kitai deka bakal Allah Taala. Nya alai mensia makai nya setat labuh dalam dosa tubah iya terubah iya nya menyadi laban ari penyumbung sida iya. Tang kayu kedua tu menyadi ke kayu ke chukup dikeji ke orang, chukup ditakut ke orang regang tu menyadi au laban regang tu alai orang ke jai mati, orang ke perumpak, orang ke munuh orang. Orang ke penchuri tang iya ngambi regang nya awakka kitai tu diselamatka. Nya alai menyadi regang kedua ti ku aku kitai bacha kitai malam tu tadi iya nya dalam Matthew 26 kayu ti nyelamatka kitai mensia ti nebuska kitai. Nya meh utai menyadi pelajar kitai malam tu. Aku arap kitai ingatka dua iti kayu nya. Sekali ku aku nyebut menyadi. Kayu keterubah dalam uhh pemungkal iya nya kayu ti begantung buah ti ngasuh kitai mensia labuh laban kitai dikemelika sitan. Lalu kayu kedua dalam Matthew 26 iya nya kayu ke chukup dikeji, chukup ditakut, chukup disumpah laban semua penyai orang ke semua penyai orang uhh ke iya ke diukum ke parai ba regang nya. Tang Jesus parai ngambi tempat kitai awakka kitai ditebus. Puji Tuhan menyadi. Nya meh utai ke pelajar kitai malam tu. Au diatu aku mai kitai besampi. Aku deka besampi kitai teli bagi malam tu menyadi pasal covid ti nyadi baru ba menua kitai awakka Allah Taala ngelindung ngerayung kitai. Besampi kitai. Allah Taala ke Apai kami di serega. Kami berbesai terima kasih Allah Taala Taala jaku nuan ti Allah Taala nunjuk ngagai kami Tuhan. Iya nya kayu keterubah iya nya Taala iya nya ba kebun Eden Tuhan laban nuan udah madah Tuhan makai buah nya ngasuh mensia mati. Laban semua buah tu rempa mina siti nya aja tang sitan ngemeli ke mensia. Sitan ngemeli ke mensia ngemula ke mensia laban sitan endang apai pemula ti ngasuh mensia labuh Tuhan laban pengingin deka baka nuan penyumbung Tuhan. Nya alai mensia labuh laban makai buah nya. Tang Tuhan terima kasih Tuhan kayu kedua kayu ke kedua dipelajar kami malam tu iya nya kayu regang. Ti bisi dibachaka dalam Matthew 26. Tuhan kayu tu mega Tuhan kayu ke chukup dikeji, chukup disumpah, chukup kamah. Tuhan tang nuan Tuhan tetap ngagai regang tu Tuhan awakka nuan ngambi Tuhan pengamah kami, dosa kami Tuhan ba kayu regang tu. Lalu ba kayu regang tu Allah Taala nuan nebus kami mensia. Terima kasih apai ke ajar nuan malam tu Tuhan. Lalu pia mega Tuhan malam tu kami deka besampi Tuhan ngagai keadaan covid Tuhan 19 ti nama nya Tuhan nyadi baru Tuhan ba menua kami terlebih agi Tuhan dalam zon satu iya nya Kuching Semerahan enggau Serian Tuhan. Kami besampi Tuhan awak ke nuan Allah Taala ngelindung kami anak biak nuan. Enggau ati ti baruh Tuhan kami besampi ngagai nuan Allah Taala. Sinu ke kami lindung kami Tuhan ayung kami jaga kami ari penyakit covid 19 tu Tuhan. Jaga kami ina kami aja Tuhan. Jaga meh nengeri kami Sarawak mega kami Malaysia Tuhan. Awak ke covid tu Allah Taala tau dipunas ke apai. Terima kasih apai. Terima kasih Allah Taala. Laban tu Allah Taala semua dipinta kami dalam nama Jesus Kristus Tuhan ti pelepas kami. Amen.